Cugiad gyna Pharisee esen yfa dawl roi. Agus be la sabach yfawn nid yr ein iesa ychdia agus y gysgol e y hwlyn. Mae'r sian goenich na Pharisee ga y ddysg cymer y hwyd e yr erg. Hwrt esen rhywyr. Cwyd a cria i'r ma hwlyn agus glant mysio mi hun agus hami y fechgin. Hwrt cwch gen y Pharisee. Chanyl yn nynisio o ie y llawns na chyle cymant na sabach. A chwrt cwch eile. Cymru sy'n rydw hynny a hân na fechgoch y llehitio, dy chwrri yn mirfaioch y ianef. Agus fasgarig na mesg. Mae'r sy'n hwrdiad y ddysg rys yn nynig gawl. Di ha ysa y gram y ieinsyn, ond y gysgled o hwlyn. Agus hwrd esyn. Is e ffai y hawn. A chadwch ddyrch na hiwi gyn roi iddo fi dawl, agus gyrwy iddo rhyrg ein, gwysyn dy gyddam i ad parntyn yn un y fa iddo rhyrg ein. Goenich i ad gaif. Yn eisio yw'r macsio, a hasio fy gra yr rhywgych dawl, cym mae'r masio'n hain eisiau ffeithgen? Rygydd y farntyn. Hafydd sacyn gyr eisio ar mac, agus gyn dy rhywgych dawl i. Ach cym yr hain eisiau ffeithgen chan i'r ffeithgen, no cwg os gyl y hwyl yn chan anigyn. Fwy'n i chyf gael hyn, hae'r chi'n gwyrs, brin i e edo hon hyn. Hwrt y ffarnthyn na bddiad yn sio, y llawns gyn rhyw egl na niwch ore. O'r fan y hwych yr eindoch eich mwrha, na'n adjich eich dynias yn bu, gyn bes yn cdiast, gyn jeg y chwyd as yn hynagog. Edyn na fersiwn hwrt y ffarnthyn, hae'r chi'n gwyrs, fwy'n i chyf gael hyn, Mae'r sian gyddam iad yn dar y hwyd yr nynnu efo dawl, agos hwyr diad rys. O'r glor do ie, a ffisag yn gyrra pechgoch a hawns yn nynnu sio. Rygydd esyn. Mae se pechgoch a hawn chan anigw. Yr un rwyd a ffisag ym. Fa mi dawl, ynys a mi fechgyn. Yn nôr sian hwyr diad rys. Dyr anna rwyd. Cym yr ygos gyda hwylen? Rygydd e iad. Ys mi gaif mae'r rha y gydchat ag eistrif. Gorson y bytoll leif y chlaint yn yr eist. Y fel se eisiau cwydoch gam i onloch y hyfyn o'r gysg y bylegu. Chan i ade agos hwyr diad. Ys tusa y gysg y bylsan, ac ys sinio gysg y byl fes. Ha ffisac yn gynt o frin giar i mes, ac yn nynnu sio, chan i'r ffisac yn cwas y hae. Rygydd yn nynnu. Sio hynny'n ffordd y fydd y rwyd iontoch. Chyn anig aif gwas y hae, a chy ganiad sy'n gael sgylem o hwylen. Ys anig yna na'ch eist diodd i pechgych. Ach mae hanach sy'n bych na'r yr i do ie, agos y dianw y hol, rys sy'n eist ie. O hosioch yn hwyl, cha chwol ys gynt o gysgyl yn niach sŵlen dynia y rwgych dawl. Mae rhywbeth yn nynnu sio o ie, cha bwyr i'n gael rwyd sy'n bych i gianu. Rygydd i ad sy'n e. Drwgwch ysa ylwg y lir am y pechian, agos y fylwg ar chygys gynia. Agos hylwg i ad y machau. Chwyl i ysa gynt o hylygiad y machau, agos nid o lorag e hwrd eris. E fylw y crydsyn an y mach gynt dynnu? Rygydd esyn. Go e hi o'n y sôns gynt crydd mi awn. Hwrd i ysa rys. Haw e ddeich gyn, agos ys esyn yn ffer a ha y brein ddiwt. Hwrd esyn. A hi o'n y ham i crydsyn. Agus reinie ar y gha, hwyr diasa. Y sawn ysio'n brehenys a hannig mysio ysdiach i'n tŵl sio, ysio'n sgym feichgych iatsyn na chyl y feichgyn, agus ysio'n sgym bych iatsyn a ha y feichgyn dianw dawl. Chwyl y cwch gen y Pharisee efa colerys na rwydyn sio, agus hwyr diatrys. Fel sinio cwchoch dawl?
hurt iese rue. Nam big shift dowl, chavish shift kuntoch jefechkuch, achanish on a hashivikra, hashin a fechkin, ha pechkuch a fantine.